si erbahanca lit denga keragu-raguan, lit denga tuhu-tuhu kebiaren-kebiaren i bas diri kami guna ngelakoken perayan. E maka erpengarapen kal kami nandangi Kam, Tuhan. Ajarindu kami, berekenndu pemeteh kepentaren nandangi runggun gereja, bage pe nandangi kerina panitia, gelah ngasup kami ngukuri si mehulina si ngena iakap Kam, gelah tuhu-tuhu i bas perayan enda, Bapa, tuhu-tuhu gelarNdu si terpuji. La kami juru ndahiken dahin e, tetapi tuhu-tuhu si maba kemulian nandangi Kam, maba dame keriahen nandangi kerina kami perpulungen, Tuhan. E maka bereken kami kebijaksanaan guna ngukuri kerina perdalanen dahin e. E maka kerina persiapen-persiapen si lakuken kami kari banci sempurna guna mensukseskan perayan-perayan si lakuken kami, bage pe perayan Natal Permata si enggo irencanaken pe. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami nandangi anak-anak kami, si sangana ngelakoken persiapan pelepasan dari remaja ku Permata, tah pe anak kami si sangana erlajar katekisasi i Tanjung Pinggir. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami, bereken tetap gegeh kesehaten bage pe nandangi kerina guru si sangana memperlengkapi kerina anak-anak kami. Kam si masu-masu kegeluhenna, bereken tuhu-tuhu pemeteh kepentaren, bereken kebijaksanaan, janah Kam si ersemuli i bas kerina pelayanen si ilakukenna e, gelah arah si e pe malem atena, meriah ukurna ndalani kegeluhenna. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami, Tuhan, nandangi momo si lit i bas gereja kami Runggun Jalan Sisingamangaraja i bas paksa enda. Ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami si enggo ngendesken persembahen bulanan tah pe persembahen persepuluhenna. Tangkas idahndu gelar-gelarna i bas buku momo kami enda. Pasu-pasundu kerina kegeluhen kekelengen kami enda. Pasu-pasundu kerina jabu bage pe pasu-pasu dahin-dahin si ilakukenna, gelah tuhu-tuhu, Tuhan, arah persembahen enda gelarNdu terpuji ras termulia. Janah mindo kal kami, Kam tuhu-tuhu si masu-masu kerina kekelengen kami, si langa ngingan, ntah pe si langa ngangkai, bage pe ngendesken persembahenna, ntah pe persepuluhenna i bas paksa enda. Tuhan tuhu-tuhu si nuktuk pusuh peratenna, Tuhan tuhu-tuhu si mpersingeti ia, gelah i bas wari-wari si reh enda, minggu-minggu si reh enda, ngasup ka ia, Tuhan, mereken tanggung jawabna selaku kalak si erkiniteken nandangi Kam, bage gelah tuhu-tuhu arah si e, arah kerina pemereNdu i bas kegeluhenna, banci terpuji, termulia Kam. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami nandangi kekelengen kami si nggejapken pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah jabuna, e makana erkelang-kelangken gerejaNdu, enggo iendeskenna pengataken bujurna nandangi Kam. Keluarga Pertua Emeritus Bapa Niko Perangin-angin, i bas pemasu-masun si igejapkenna i bas keluarga si lit i bas keadaan sehat-sehat, ras kerina anak-anak seh ku kempu. Tek ia kerina si e, Bapa, bekas pasu-pasu Tuhan. E makana tetap kami ertoto, erpengarapen nandangi Kam, gelah Kam tetap si masu-masu jabu serayanNdu, bereken tetap kesehaten, kejuah-juahen man bana, bereken tetap pemeteh kepentaren guna ndahiken kerina dahin pelayanen, gelah jabuna pe banci tetap jadi jabu si erkemalangen nandangi Kam, si banci jadi pasu-pasu nandangi jelma si nterem. Kerina isi jabuna berekenndu tetap kejuah-juahen, anak-anak ras kempu pe iendesken kami, gelah tuhu-tuhu arah si ertambah-tambah kemalemen ate i tengah-tengah jabu serayanNdu enda. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi keluarga almarhum Bapa Andreas Tarigan. I ja, Tuhan, enggo genep 1 tahun almarhum Nande Andreas beru Sebayang ngadap man Dibata, janah anak-anak ras kerina kempu lit i bas sehat-sehat nadingken orang tua kekelengen. E makana, Tuhan, tuhu-tuhu keluarga Tarigan mergana ngejapken uga belinna kesetian Tuhan, Kekelengen Tuhan tetap masu-masu kerina isi jabuna. E makana Bapa, mindo kal kami, gelah keleng atendu e la erleka nandangi kerina anak-anak kekelengen kami almarhum Bapa Andreas Tarigan enda, gelah tuhu-tuhu i bas wari-wari si reh enda pe tetap kemalemen ate, keriahen ukur jadi sikerajangenna, e makana pasu-pasu kerina dahin-dahin si lakukenna, pelayan-pelayan si lakukenna gelah arah si banci tetap terpuji termulia Kam. Ertoto pe kami nandangi keluarga diaken kami Bapa Naral Surba, si enggo masu-masu kerina keluarga si lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah, keluarga serayandu enda pe iendesken kami nandangi Kam. Gelah Kam tetap si masu-masu, tambah-tambahi pemeteh kepentaren nandangi serayandu diaken, gelah ngasup ia guna ndahiken dahin pelayanen e bagi si ngena iakap Kam, bage pe pasu-pasu dahin-dahin si lakukenna, gelah arah dahin si lakukenna pe pertambah-tambah pasu-pasu Tuhan i bas jabuna. Pasu-pasu kerina isi jabu, bereken kejuah-juahen, kesehaten, anak-anak si lit i bas persekolahen pe Tuhan tetap si ngarak-ngarak ras si masu-masusa. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto ka kami nandangi kerina kekelengen kami, si sangana berulang tahun i bas sada minggu si reh enda, tanggal 5 seh ku tanggal 11 Desember si enggo tertulis gelarna. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami, tambah-tambahindu pemeteh kepentaren kebijaksanaan i bas ertambahna usiana, ertambah-tambah min kinitekenna, ertambah-tambah kesehaten kejuah-juahen i bas geluhna, bage pe pasu-pasundu kerina dahin-dahin si lakukenna, persekolahen si sangana idalanina si sangana sekolah, gelah tuhu-tuhu arah kerina kegeluhen kekelengen kami enda tergejap ia pasu-pasu Tuhan si mbelin i bas kegeluhenna. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi perpulungen Tuhan si sangana lit i bas keadaan kurang sakit, kurang sehat, ntah pe si sangana sakit. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami. Si sangana lit i bas penyembuhen, pasu-pasu penyembuhenna. Si sangana lit i bas iok naming, Tuhan si ngarak-ngarak, si makeken tan dokter medis, bage pe tambar pangan inamen si ipankenna. Gelah tuhu-tuhu Tuhan arah si e kerina, kejuah-juahen, kesehaten, gegeh si mbaru igejapken kerina kekelengen kami enda bekas kekuasa ras keleng atendu. Bapa, i bas paksa enda pe, ertoto khusus kami nandangi serayandu diaken emeritus kami Bapa Ipan. Tuhu-tuhu sengget kami bas wari si rebih kekelengen kami enda, lenga jumpa ntah pe lenga idah kami i bas paksa enda. Bapa, la ngateh kami i ja tuhu-tuhu ingan serayandu enda. Erpengarapen kal kami nandangi Kam, gelah tuhu-tuhu kuasa keleng ate Tuhan si erdahin i bas situasi enda. Bereken ketenangen nandangi keluarga, janah mindo kal kami pasu-pasundu serayandu, bereken kejuah-juahen kesehaten man bana i ja pe ia ringan i bas paksa enda. Janah mindo kami arah kebaktin enda, ersada toto kami kerina perpulungen Tuhan. Kam si njamah perukuren kerna serayandu i bas paksa enda, gelah ingetna i ja kutana, ingetna i ja rumahna, ingetna ise keluargana, gelah tuhu-tuhu arah si e Tuhan lit kari dalan mulih man bana. E makana banci kami jumpa mulihi ras serayandu diaken kami enda. E makana alu si e kemulian Tuhan nyata i bas geluh kami, meriah ukur kami, malem ate kami, erdibataken Kam. E maka iendesken kami serayandu enda nandangi Kam Tuhan, gelah Kam tetap si masu-masusa. Bapa, i bas paksa enda pe, ertoto kal kami nandangi Kam kerna pelantiken si nandangi ilakuken kami kentisik nari. Pasu-pasundu kerina si enda, gelah arah pelantiken enda terpuji termulia Kam. Kam si mpesikap pusuh kerina kekelengen kami pengurus KKR Runggun ras pengurus Saitun Klasis, gelah pengurus Saitun Runggun, gelah tuhu-tuhu Tuhan ngasup ia ngaloken kerna dahin enda alu erkemalangen nandangi Kam. Enda toto ras pengarapen kami Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Jenda iogeken kami SK pengangkatan pengurus KKR. Surat keputusan BP Majelis Runggun GBKP Jalan Singamangaraja Pematang Siantar, nomor 080/SK/SM Raja/Angka Romawi 11/2021, tentang pengangkatan pengurus KKR GBKP Runggun Jalan Singamangaraja Pematang Siantar periode 2019-2024. Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Pertama, mengucapkan terima kasih kepada pengurus KKR GBKP Runggun Jalan Singamangaraja Pematang Siantar periode 2014-2019 atas pengabdiannya. Tuhan Yesus memberkati. Kedua, mengangkat pengurus KKR GBKP Runggun Jalan Singamangaraja Pematang Siantar periode 2019-2024 seperti namanya tertera di bawah ini. Sentabi kami man bandu, kam turang senina kami. Kenca kari lebuhken kami kam, mis kam ras si lebe enda. Ketua, Hendra Sembiring. Wakil Ketua, Doktor Nelly K. Beru Sembiring. Sekretaris, Desi K. C. Beru Sitepu, S.H., M.H. Wakil Sekretaris, Normiana Beru Saragih. Pembantu Keuangan, Rasmaita Beru Saragih. Pengurus bertugas untuk merencanakan dan mengkoordinir pelaksanaan kegiatan KKR GBKP Runggun Jalan Singamangaraja Pematang Siantar, dan dalam melaksanakan tugasnya bertanggung jawab kepada Majelis Runggun GBKP Jalan Singamangaraja. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 5 Desember 2021, BP Majelis Runggun GBKP Jalan Singamangaraja Pematang Siantar, Ketua, Pertua Insinyur Mustafa Ginting, M.Si., Sekretaris, Pertua Simon T. Tarigan, S.Pd., M.M., ditandatangani. Perpulungen si ikelengi Tuhan, gundari sama paksana kita ku pelantiken pengurus KKR Runggunta. O senina ras turang, i jenda tedis senina turangta si enggo terpilih jadi pengurus KKR GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja periode 2019 seh 2024. Man bandu si terpilih jadi pengurus KKR Runggun Jalan Sisingamangaraja, begiken kam lebe Kata Dibata si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah gerejanta. Tapi kam, e me bangsa pilihan, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai lang-lang ulina. Peduaken Tuhan Yesus jine enggo ncidahken maka Ia erdiate man anak-anak, alu ngataken, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku. Ula mbati ia, sebab kalak si bage me empuna Kinirajan Surga." I bas dahin e atan pe kam si pemena ertanggung jawab nandangi pengajaren kiniteken anak-anak si peduaken, mperdiateken perdalinen, pendahin, guru-guru KAKR ras perbebenna, i bas ia ndalanken dahinna. Si peteluken, mereken usihen si mehuli arah pelayanen ras perbahanen. Dage kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun KAKR. Genduari iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Badan Pekerja Majelis Runggun, ilantik kami kam jadi pengurus KAKR Runggun Jalan Sisingamangaraja, Ketua Hendra Sembiring, Wakil Ketua Doktor Nelly K. Beru Sembiring, Sekretaris Desi K. C. Beru Sitepu, S.H., M.H., Wakil Sekretaris Normiana Beru Saragi, Pembantu Keuangen Rasmaita Beru Saragi. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Angkat saja aku, ia saja lebih dia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. O senina ras turang, alokenlah pengurus KAKR Runggun Jalan Sisingamangaraja enda bahaga dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 276 ayat si pemena saja. Silanjutken ku surat pengutusen lansia. Surat keputusen BP Majelis Runggun GBKP Jalan Siamangaraja Pematang Siantar, nomor 081 garis miring SK garis miring SM Raja garis miring angka Romawi 11 garis miring 2021 tentang pengangkatan pengurus Saitun GBKP Runggun Jalan Siamangaraja Pematang Siantar 2019-2024, BP Majelis Runggun GBKP Jalan SM Raja Pematang Siantar. Menimbang, dan seterusnya, mengingat, dan seterusnya, memperhatikan, dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Mengangkat pengurus Saitun GBKP Runggun Jalan SM Raja Pematang Siantar periode 2019-2024 seperti namanya tertera di bawah ini. Man bandu kam orang tua kami, i bas paksa enda kari gelari kami kam sentabi, je kari lebuhken kami kam, isi kam ras ku lebe enda. Ketua, Doktorandus Nanggit Sembiring. Sekretaris, Waspada Tarigan, S.Pd. Bendahara, Pertua Emeritus Komando Perangin-angin. Anggota, sada, Doktor Gigi Ratna beru Sitepu. Dua, Ramen Bangun. Pengurus bertugas untuk merencanakan, melaksanakan, dan mengkoordinir pelayanan Kepala Saitun GBKP Runggun Jalan Siamangaraja Pematang Siantar dan bertanggung jawab kepada Majelis Runggun GBKP Jalan SM Raja Pematang Siantar. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, dan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan di dalamnya, akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 5 Desember 2021, Ketua, Pertua Insinyur Mustafa Ginting, M.Si., ditandatangani, Sekretaris, Pertua Simon T. Tarigan, S.Pd., M.M., ditandatangani. Gundari ma terusken ka kerna pelantiken pengurus Saitun i tengah-tengah runggunta enda. O senina ras turang kerina, i jenda tedis ntah pe turangta, senina turangta si enggo terpilih jadi pengurus Saitun GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja periode 2020 seh 2025. Man bandu si terpilih jadi pengurus Saitun Runggun Jalan Sisingamangaraja. Isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Saitun. E me sada wadah pembinaan ras pelayanen nandangi Saitun i tengah-tengah gerejanta GBKP. Dahin Saitun GBKP erpalasken Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru, si naksiken Tuhan Yesus Kristus, e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Saitun muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan, ras pelayanen, guna ngaturken dahin i tengah-tengah Saitun GBKP perlu ilitken sada kepengurusen Saitun. Begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin e. Si pemena, adi lit sekalak si ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Si peduaken, tetapkenlah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab ietehndu la sia-sia dahin si si idahikenndu i bas Tuhan. I bas dahin e Atan pe si pemena ngaturken dahin-dahin Saitun, gelah seh ia ku bas perayakenna bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturen Saitun GBKP. Si peduaken, mpermakani kerina anggota Saitun, gelah tetap megegeh mejingkat ia ikut nehken dahin si niaturken i bas GBKP. Si peteluken, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan dingen ndahiken dahin pelayanen si niaturken GBKP. Dage kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Saitun. Genduari iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bagi atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bagi ateku." I bas gelar Badan Pekerja Majelis Runggun, ilantik kami kam jadi pengurus Saitun Runggun Jalan Sisingamangaraja, periode 2020 seh 2025. Ketua Doktorandus Nanggip Sembiring, Sekretaris Waspada Tarigan SPD, Bendahara Pertua Emeritus Komando Perangin-angin, anggota Doktor Gigi Ratna Beru Sitepu, peduaken Ramen Bangun. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahilah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. O senina ras turang, alokenlah pengurus Saitun Runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Pehaga dingen itotoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 276 ayat si pedua. Gundari mari ras kita ertoto nandangi pengurus KKR Runggunta ras Saitun Runggunta. Ertoto kita. Ipuji ras ipermuliaken kami Kam, Tuhan. Malem ate kami, meriah ukur kami i bas wari Minggu enda. Enggo ipilih Kam senina turang kami si bersedia guna ikut muat bagin ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu, jadi pengurus KKR Runggun ras pengurus Saitun Runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Malem ate kami, meriah ukur kami ngalo-ngalo kerna pengakun, bage pe padan si enggo isehken kerina kekelengen kami enda. Kam dage Dibata si erkuasa i bas kegeluhenna. I bas ia enggo ilantik i bas wari enda. Kuasa keleng ate Tuhan tuhu-tuhu erdahin i bas kegeluhenna. Erpengarapen kal kami nandangi Kam, Tuhan. Bereken pemeteh, kepentaren, kebijaksanaan man bana kerina. Bereken kejuah-juahen, kesehaten, gelah tuhu-tuhu Tuhan, i bas ndahiken kerina dahin e, ngasup ia ndahikenca bagi si ngena iakap Kam, malem atena, meriah ukurna, gelah arah dahin si ilakukenna e pe banci jadi pasu-pasu nandangi kerina jelma si nterem, terlebih nandangi guru KAKR bage pe ras anak-anak kami KAKR, bage pe nandangi kerina orang tua kami Saitun si lit i tengah-tengah Runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Pasu-pasu jabuna, pasu-pasu dahin-dahin si ilakukenna pe, gelah malem atena Tuhan i bas ia ndahiken kerina dahin e. Ertoto khusus pe kami nandangi kekelengen kami, Anja Joan Beru Sembiring, si sangana kurang sehat, i bas ia ikut pe ilantik i bas paksa enda jadi wakil ketua KKR Runggun. Bapa si ni Surga, erpengarapen kal kami, amin gia la ia ikut hadir tedis i bas paksa enda. Tapi i bas kami melasken gelarna, kuasa keleng ate Tuhan enggo mpatanken ia ikut muat bagin bas ndahiken dahin e. Bahkan i bas tantangen kegeluhen si nihadapina pe, i bas penakit si lit i bas daging kulana, erpengarapen kal kami nandangi Kam, Tuhan, gelah tuhu-tuhu kesehaten, kejuah-juahen jadi sikerajangenna. Pasu-pasu kerina tambar pangan inemen bage pe medis si menangani ia, gelah tuhu-tuhu Bapa, megegeh kekelengen kami enda i bas wari-wari si reh enda, tuhu-tuhu ikut ia pagi guna ndahiken kerina dahin e. E maka arah kegeluhenna pe pagi banci terpuji, termulia Kam. Iendesken kami kerina kekelengen kami enda rikut pe ras kerina isi jabuna nandangi Kam, gelah Kam tuhu-tuhu Dibata si masu-masusa. Enda toto ras pengarapen kami, i bas gelar Anak Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, sope lenga siendesken persembahenta ku lebe i bas pelantiken, bagiken puji-pujin i bas pengurus KKR ras pengurus Saitunta. Ya, terpuji Tuhan arah ende-enden pujin si penangkih pengurusta, Tuhan si masu-masu kerina dahin pelayanenndu. Mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 386, siendesken persembahenta ku lebe. Bancina mari radu tedis kita kerina, mari sisahken perpadanenta man Dibata. Tuhan, pedas me reh uga dage ninta. Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan, janah setia i bas nimai kegeluhen. Tuhan e me terang kegeluhen. Ia me Raja Dame, ulu pengarapen. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 381. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari. Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Bengketilah kegeluhenndu setap-tap wari alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng kam i bas nimai kerehen penampat. Nggeluhlah tetap i bas kebujurenna, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Senang siakap nggeluh dem pengarapen. Dibata ngkawali kam, janah mereken ketenangen man bandu. Amin. I bas nutup pendungi kebaktin minggu enda, mari silakoken paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng gedung, perpulungen Tuhan kundul, gundari sewaktuna man BPMR, ngerana man banta, man bandu BPMR ipersilaken kami. Shalom man banta kerina. Ya, jadi, selamat man pengurus lansia si mbaru ucapken kami man bandu, bage pe pengurus KKR si mbaru. Man bandu kam seksi lansia bage pe seksi KKR, mari ku jenda kita lebe ras-ras, gelahna seh isehken selamat man pengurus si mbaru. Ya, jadi man bandu kam pengurus KKR, gelahna ntah kai gia kam pagi, perlu ntah rapat kam, enda seksi KKR, ras-ras kam kerja sama, bage pe ras guru KKR, gelahna banci pagi erjilena kepengurusen KKR-ta enda. Bage pe pengurus lansia si mbaru, kami pe banci kermajuna, sebab idah kami pengurus lansia lit pengurus pemula nina kin, lansia pemula. Jadi energik denga. Jadi gua gelahna pagi lansia enda, gua gelahna meriah akapna, usahakenndu gelahna banci tambah imunna, sehat-sehat kita kerina, panjang umur. Enda pagi usahakenndu ras-ras kam ras seksi lansia diakenta, ras-ras kam pagi ari-ari uga erbanca lansia enda gelahna meriah akapna rusur, gelahna naik imunna, gelahna ersehatna kita kerina, kalina tambahna bas kam. Ya, bujur sikataken man Tuhan, enggo ilantik pengurus lansia si mbaru. Selamat man bandu, kam lansia si mbaru, sukses kita ku depan. Jenari mindo kal kami seksi lansia, gelah si enggo 60, di atas 60 tahun, tapi 60 ku das, masuklah kam jadi lansia. Daftarkenlah dirindu tiap sektor ku lansia. Gelah meriah lansianta, siban koor lansia. Ula kita nggit ketadingen ras Mamre ras Moria. Jadi marilah tiap sektor daftarken melalui pertua diakenndu, berekenndu man kami, man seksi lansia, gelah teh kami piga jumlah lansianta. Sebabna kita situhuna enggo nterem kal. Engka meriah ukurta gelah sehat mejuah-juah, panjang umur lansia kerinana. Bujur. Seksi KKR. Bujur, kami seksi KKR mengucapkan selamat kepada pengurus KKR yang baru. Kami pun harapan kami semoga ke depannya kategori KKR kita semakin baik lagi dalam pelayanan, supaya anak-anak kita dapat dilayani dengan baik. Sekali lagi kami ucapkan selamat. Bujur. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina. Enda me kata nari. Ia, man banta pengurus lansia si baru ilantik, mari ku jenda ta lebe gelah poto kita ras pengurus lansia klasis. Ya. Entebu gelar Yesus man banta si tek e, ngapuli pusuh serbut e, si mbiar pe teneng. Ban Yesus teneng pusuh e, si luka malem pe. Kesikel pusuh sembuhna, si latih senang pe. Perdalinenku ku surga, em pertotonku si tetap, ku ingan senang si tetap, bahan langkahku e tetap. O Tuhan, teguhlah aku, Tuhan, petetap jingkangku, ku ingan si tetap aku, Tuhan, petetap langkahku. Ateku labo min tetap, deber ukur dingen berat, tedeh si melias, begikenlah min pertotonku, Tuhan, ula tundalken aku, bengketilah geluhku. Aloi aku, aloi gelah Tuhan si perkuah, begikenlah totonku. O Tuhan si melias, pegegehi min perukurenku, gelah ajar-ajarNdu kerina megegeh bas percuban. Rehlah, rehlah kuasaNdu, Tuhan si perkuah, layasi ukur kami. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam ka si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari rehen. Kam merentah alu kuasa, ras gegehndu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Alemi aku, o Tuhan, alemi i bas dosa. bas dosangku, ale.